Ciao drugari, danas mi je rođendan i sad ću da slavim, evo mi bode balona i ti svačica, a to nije bitno. Ne vidiš se snimio ovo. Da palim ovo. Evo ga drugari, jemo. Drugari. Sad ćemo upaliti vatromet. Drugari. Hoćemo jednu po jednu ili odjedno? Odjedno. Drugari. A tata! Aha, ja sam razumio jednu po jednu. Danasan je divan dan, divan dan, divan dan. Naše Mihajlo rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo! Evo, ću odjaviti video. Pa pokloni. A pokloni je drugo video. Drugari! To je bilo sve za sad. Sad ću snimiti kako otvaram poklone. Ćao, drugari.